はい、すいません。ではちょっとですね、YouTube の方の配信をですね、同時にやるというようなつもりで、スタートしてて、それがちょっとなかなかうまくいかないようなので、これからトークの、パネルディスカッションの方もすでに始めたいと思います。すいません。15分ほどもお待たせしまして、申し訳ありません。私、イメージフォーラムフェスティバルディレクターの山下光陽と申します。本日はよろしくお願いします。で、ですね、この、イメージフォーラムフェスティバル、今年のテーマがフィルムインシェルター、映画の停泊地ということで、特に、今、コロナのパンデミックっていう状況の中、映画っていうのがいろいろ対応を迫られてですね、難しい、この映画祭もそうなんですけども、上映というのを、なんとか継続しているというような状況があります。で、こういった映画が困難な状況ということを考えたときに、特に今日本ではコロナという状況があると思いますけれども、いろんな状況が起こりうる、震災もそうですし、災害や政治的ななんですかね、政治的な困難というかですね、そういうような状況が、映画を上映していく、あるいは上映する場を続けていくということが難しくなっていくというような状況が生まれているわけです。で、その中で、いろんなそういう難しい状況の中、ある種、我々は、インディペンデントな存在として、いろいろ活動をですね、ネットワーキングも含めて、一緒にどうやったら続けられるかということを模索していくというようなことができないかという考え方で、このプログラムをやっています。で、映画の上映を何本か、9本ですかね、9プログラムですかね、日本とアジアの作品を上映するというプログラムで、その中で、ミャンマーと、タイのプログラムっていうのもを上映しました。で、タイのものは昨日終わったのか。で、ミャンマーのプログラムでは今日上映しますけれども、その中のプログラム提供をしていただいたお二方に、特にミャンマーとタイという今すごく政治状況が複雑化しているというふうに言えると思うんですが、そこの中で上映活動を続けていくことの意味、そういったことをお話しできればなというふうに思っています。で、これはちょっと今、オンラインは今ライブではできないというふうに言ってましたけれども、これをアーカイブ配信するつもりでおりますので、ご了承くださいというか、最後に皆さん Q&A で質問もしていただけるといいなというふうに考えています。で、この、フィルムインシェルターのプログラムは、公益財団法人東京都歴史文化財団アーツカウンシル東京の助成を得て行っております。で、今回、基本的に英語でお二人は話されるという形になりますけれども、今回通訳をしていただくのは松下由美さんになります。こちらになります。よろしくお願いします。じゃあ始めたいと思います。まず、皆さんにご紹介しなきゃいけないですね。この、今、正面の、ズーム画面に出ている、右上の方、この方が、タイのウィワットさんですね。ウィワット、ラートウィワットオンさんです。ウィワットさん。Hello。で、その左隣にいる真ん中の方、この方が、ワッタン映画祭の、タイディさんです。タイディ、Hello。Hello。よろしくお願いします。タイディさんはワッタン映画祭の設立者で、プログラムディレクターですね。で、ウィワットさんは、フィルムバイラスというですね、上映団体というか、上映活動をやっているグループの、中心人物ということになります。で、早速ですね、ちょっとお二人に、まず、どういった、活動をされているか、あるいは、ミャンマーに関してはワッタン映画祭、これまでの活動、それと、現状置かれている状況、そういったことを、文化的なバックグラウンドとかもちょっとわからない人のためにも説明してくださいっていうふうに話しているので、お二人にお話をまずスタートしていただきたいと思います。Sorry for keeping you waiting. So as I said, we would like to introduce yourselves and your activity regarding the topic. So, Heidi, can you start with the Watan Film Festival, please? Yes. Hi, everyone. I'm Taidi. I'm a filmmaker, and me and my wife Tutu, we established Watan Film Festival in 2011.
And my wife Tutu is a festival writer, and I'm taking care of the programming of the film festival. 皆さん、こんにちは。私は映画制作者であると同時に、私と妻で映画祭を立ち上げました。それがですね、ワッタン映画祭ですね。で、妻が映画祭のよりマネジメントという形で、私がプログラミングを担当しております。奥さん、トゥトゥさんという方ですね。はい。Hello, Vivat. I'm not a curator actually. I'm just a cinephiles. Me and my friends, we gathering together as a group of cinephiles called Film Virus and Wild Type. We do screening Thai short films and some other films we like to screen. Mostly we do it for free, and we are just a group of persons who want to gathering together and see films together. So we did this for 12 years now, and we still keep going on the way we do as an underground group of cinephiles. Yeah. 私は基本シネフィル映画愛好家という立場ですね。友人と一緒にフィルムバイラスを立ち上げて、基本活動としては上映をしています。通常無料上映ですね。仲間と一緒に集う場、映画を見る場を持ちたいと思って活動を12年間今までしてきて、それが現在も続いています。いわゆる地下上映という形が多いですね。はい。じゃあちょっとタイディさんの方にワッタン映画祭についてお話しいただければと思います。So Taidi, can you introduce the festival, the Wattan Film Festival? I think you prepared some photos as well. So I think we should share the screen and. なんか画像を見せてくれるそうなんで、はい、ちょっと今シェアして。I need a permission to share the screen. 今共有されて許可されてない。注意しなきゃいけない。I still can't do it because yeah I can do it now. Okay. Okay. Yes. Okay. Can you see the screen now? Yes, we can. Okay, so this is our festival. Yes, before I start talking about the Wattan Film Festival, I will briefly talk about the Myanmar cinema also, because Myanmar cinema has a very long history. We have like 100 years anniversaries last year, so it's already over 100 years we have. And when I grown up in Myanmar, like in 90s, like the Myanmar cinema is mainly like how to say, entertainment, a lot of entertainment films. There are hundreds and hundreds of like the cinemas, and a lot of people love in film and love to go to cinema a lot. But during the socialist time and communist, the socialist time and military dictatorship time, the film business, cinema business is a little bit getting down and down, and there are less and less cinemas, and people are more distributing like a digital film, which is on like a VCD or DVD, and they release it to the rental house in the neighbors. So the cinema is number of cinemas is going down, and but still we produce quite a lot of entertainment films, and we don't have like a separate like an independent film scene or any film that we release, any documentary film that we release in cinema in Myanmar. So documentary is not the popular and is not used to screen in cinema also in Myanmar. One main issue is because of the military regime, the censorship is really tough, and then when we talk about the reality and truth in the documentary, is a very sensitive issue in Myanmar. This is before 2010. And let's start maybe maybe for translation. Yeah. Yes, sorry.
まず、ミャンマーの、映画を取り巻く状況のお話をしたいと思うんですね。映画自体は長い歴史があります。実はですね、100周年をミャンマー映画、誕生100周年を祝った、ばかりですね。で、私が、育ってきた90年代は、主に、上映されているものは、いわゆる娯楽作品でしたね。もう本当に映画館が、たくさん立っていてですね、皆さん映画を楽しんでいました。ただやはり社会主義政権、軍事政権下でおいては、映画という娯楽が非常に下火になりまして、皆さんデジタルで、DVD であったり、あとはもう近所でね、借り合ったりとか、そういった形で映画が見られ続けるという状況でしたね。で、映画館に行くという、習慣が下火にはなってはいるんですが、今でも、エンタメ作品というのはあります。そうですね。ミャンマーにおいて、いわゆる、シーンが分かれているというほどはないんですね。インディペンデント映画シーンですとか、あとドキュメンタリー映画というのは、人気がないというよりも、まず機会がない、認知されていない、上映そもそもすることが、できないんですね。というのも、国の検閲を通るのが難しいからです。やはり現実を反映したものを見せるというのが非常に難しいという状況だからですね。Yes, please continue. So me, my wife Tutu, and then a group of other young filmmakers, we started interested in documentary and start making documentary in around 2005. But like we are not able to had a chance to screen our film in our country. We have to send our film to other international festival only. そしてですから2005年頃からですね、私と妻、そして他の若い映画作家たちとですね、ドキュメンタリーを取り出しました。ただ国内で上映の機会はないので、主に国外に送って上映してもらっています。Yes, so that's how we decided to when the country started change in 2010 to the democratic transition, we decided to start our own film festival to introduce independent film and documentary film to Myanmar audience. So we started to found this festival in 2011 to focus on independent films and documentary. そして2010年国の民主化に、そうですね、開かれていった契機にですね、妻とこの映画祭を立ち上げました。それは主に、インディペンデント作品とドキュメンタリーを、そうですね、上映するというためで、2011年から始めています。Yes, please. Yes, the first 2 years we have very little budget, and then we found this the Buddhist monastery with this huge auditorium room. So it was amazing for us. So we almost got like free price, to get a use from the head of the monk. So we just have to donate small little money, and then we started our film festival here in first 2 edition of our festival. そして最初の2年は本当にもう予算がなかったので、こういった僧院の中にあるんでしょうかね。そういった仏教系の施設をですね、借りました。そして寄付を少額でもすれば自由に使っていいですよということを言っていただきましたので、おかげさまでこの場所で2回、映画祭が開催されました。This is the first 2 years. And then the monastery has been shut down, so like we moved to like this another gallery, a small gallery in downtown. So and like after a few years, like the first 2-3 years, mainly a lot of documentary films are screened in Myanmar, and then we had more chance to also screen more like a social political documentary, which is very rare before 2010. There's a lot of tough censorship in the past. Now it's getting opening up in Myanmar. そして2年経った後にですね、ちょっとその僧院が閉じてしまったので、街中のギャラリーでまた2、3年、上映というのをしました。主にドキュメンタリーを上映、したんですけれども、本当に初めてですね、こういった、社会政治テーマの、ドキュメンタリーを上映する、これは2010年前にはもう本当にほぼなかったことで、とても貴重な、経験というのを、提供することが、できました。
Thank you. Next, Yes, please. and after the gallery, and then we moved to we found this like old cinema in downtown, which people don't use much. Very little people audience come in, and very old cinema. And then we managed to get the cinema once a year to run the film festival. So we moved to the old cinema. So after 5 years. そしてそのギャラリーで上映をした後にですね、このもうあまり人が足を運ばなくなってしまった古い映画館ですね、街中にあるここを年に1回使うということができるようになりまして、第5回目からはここで開催しています。So this is the old cinema without any digital projection or not even have air condition. They have only fans and like an old 35mm projector. So they closed the cinema after a while in 2015. So like we started to rented the cinema, rented the air condition, rent the projector, and then change it to like an independent art house, independent film festival every year for a week. Yeah. ただですね、この映画館ももうデジタル上映設備もないし、エアコンもない、35ミリのフィルムを上映する、映写機はあったんですけれども、そのままではできないということで、2015年に映画館は閉じてしまったんですが、私たちはエアコンを借りて、そうですね、デジタルで上映できる機材を借りて、現在もここで上映しています。Still there's a lot of challenge for our festival, mainly is censorship, because the censorship system law is the film law is from 1996, which is from the military regime. So it is still very strict censorship law that a lot of our films, short films and films has been facing the difficulty with the censorship. そしてまだ課題はあるんですね。それはやはり検閲です。この、映画法という、法が敷かれたのがですね、1996年、軍事政権下のものなので、非常にこの厳しい、法律の下でなんとか、検閲をクリアしなくてはいけないんです。And this is my wife, festival director Tutu Shane. And how to say, the festival is like after 4 or 5 years, what we found is like a lot of young filmmaker has been also changing the style during from 2011 to 2015, because like from the first 4 or 5 years is like, when the country start opening up, a lot of young filmmakers very eager to talk about social political issue and very strong and straightforward documentary that they never had a chance to talk about on film. 最初写真でご覧いただいたのが映画祭のディレクターである私の妻、トゥートゥ支援ですね。で、4、5年映画祭を始めまして、やはり若い映画作家、それまでとですね、スタイルを変えて、大体その映画祭を始めた2011年から2015年、くらい過ぎた頃にですね、かなりやはり、国も開けてきて若い作家たちは、社会政治的なテーマ、割と直球型の、ドキュメンタリーというものを取り出すようになりましたね。And like after 5 years, like what we do with our festival is we are not just screening film, we are also every film screening we also make like do a Q&A to discuss about the film and about the topic with the director and the audience. And also we try to bring a lot of international films from region like Southeast Asia, and also like international short films and documentary to our festival. So a lot of young people and young filmmakers had a chance to expose to see a lot of different films.
そして映画上映だけではなくて、上映後には Q&A で、ディスカッションの機会を設けています。ですから、監督と、作り手と、観客が交流できるわけですね。そして、他の、外国の作品、例えば東南アジアの作品を中心に、そして世界的な短編作品というのを上映していますので、若い人、映画作家たちが、映画に触れる機会という場になっています。What we also do is we also try to show the film not only in the big city in Yangon. We also try to bring our films to other different small town and small village to bring the films, and we call it a traveling cinema. So we mostly try to connect with the filmmaker native town or the native village. We bring the films to the different area to show the films also. そして、ヤンゴンのような都市に限らずですね、私たち移動映画館という形で映画を、小さい町や村で上映して、います。And we collaborate with like a different group, like we collaborate with Japan Foundation, we collaborate with Czech film school called FAMU, and then we also, every year we also do different filmmaking workshop discussion and the film screening throughout the year, not only just one time event. そして、資金的にはですね、日本の国際交流基金の援助を受けたり、あと、チェコの映画学校ですね、ファム、こちらとも提携してワークショップを行ったりと、つまり映画祭開催期間だけではなくて、年間通して、そういった場を提供しています。And so maybe all these small things that we did together, like from 2015, when the under the government with Aung San Suu Kyi get elected, the country is changing really fast. Changing all the business growing, and then a lot of young people. The internet is more accessible for a lot of young people, and the country is changing really fast. In the same time, the film industry is also changing really fast. そして、こういったことを企画する中で、2015年ですね、政権的に変わりまして、アウン・サン・スー・チー、氏が、国のリーダーとなってから国がですね、もう本当に速い速度で変わりました。ビジネスという面でも発展して、で、若い人たちもインターネットなどにより触れる、機会が増えたので、映画業界というにおいても大きな変化がありました。So a lot of there are more and more a lot of young filmmakers coming and joining our festival, and then like we see like a different style of film are also making in our festival from the young filmmaker, and they're doing less and less like very straightforward documentary, and then they slowly shifting to more like short fiction films. Their still documentary is still strong, but like there a lot of young filmmakers try to experiment with the narrative, and then they want to tell more complex story with the narration form, and so that's another point of like a transition in Myanmar independent film scene. そして、どんどん若い映画作家が、積極的にですね、参画して、スタイルも多様になってきたんですね。先ほど、非常に分かりやすい、ストレートなドキュメンタリー映画というのが最初、多かったんですが、そこからですね、変化が見えまして、短編フィクションであったりとか、今でもドキュメンタリーっていうのは未だに一番、作り手は多いんですけれども、より複雑な、いわゆるストーリーラインのある、ような作品に、変化が見えて、今まさに過渡期を迎えていますね。And from our festival side also, we had more chance to explore also. Like for us, we try to not only in the local, we try to make a program with other international film festivals, especially in the region in the Southeast Asian region. We also closely collaborate with WeRed, with the film virus team. We do like a
small screening and every 2 years in Bangkok at the reading room, and we also collaborate with other Southeast Asian film festivals such as Singapore International Film Festival and like Thai Short Film Festival and other short film festival in the region. そして、映画祭としてもですね、いろいろな機会を模索しています。プログラミングをする上でも、諸外国ですね、特に東南アジアの、他の地域との交流、をしています。ウィワットさんのフィルムバイラス、と一緒に、上映会を企画して、バンコクではですね、2年に1回、作品を上映しています。他の、国、例えばシンガポール国際映画祭であったり、タイ短編映画祭といった、主に短編映画の映画祭と、コラボレーションしています。And last year is 100 years of Myanmar cinema and also the 10th edition of our festival. So we are preparing for the big event, but unfortunately because of the COVID-19, we cannot do the physical event. So we have to do like the visual film festival, online film festival. But like it was quite successful, I would say, because like all the cinema has been closed like since March 2020, and our festival in October. So people are eager to see films. So our online film festival is quite successful. We have over 100,000 of people watch the films, and like it was quite successful for us. And we have a lot of interesting films also come up. Yeah. そして、昨年がミャンマーの映画、映画が文化が生まれて100年を、祝うと同時に私たちの映画祭も10周年、記念っていう、記念の年だったんですけれども、コロナ禍であったためにですね、イベントを物理的にリアルでは開催できず、オンラインの映画祭ではあったんですが、そうですね、映画館もですね、やはり去年の3月から閉じてしまって、映画祭開催が10月なので、オンラインで映画祭を開催したところ、10万人の方に見ていただくという、成功を収めました。そして、作品もですね、とてもいい作品が、応募されてきています。Yes, so you will see in today image from our Watan film program also. So you will see some of the film from the last year edition. And this year with the military coup, like everything is stopped and delayed, so we still don't know what will happen with the film industry, because a lot of filmmakers and actors and actresses has been arrested. Some are going hiding and running. Some even have to go to like ethnic armed group to hide there for the safety. So the situation is quite unstable right now. So our festival is also not sure it will happen this year. This year, we still don't know how to do it. But we are we're very happy to screen and share Myanmar films in different festival and different places, including the Image Forum here. So I'm really happy and honored to show our program in Image Forum. Thank you. で、こちらご覧いただいているのが昨年の映画祭のビジュアルですね。で、今年はですね、クーデターがあったために、全てのものが停止し遅れていて、で、また、俳優ほか、映画人ですね、非常にですね、逮捕を恐れて、逃げ隠れているという状況です。で、何らかの保護してくれるような、そういった、ところにですね、庇護を求めているというような人もいます。こういった不安定な状況ですので、映画祭が実際開催できるのか、まだ見通しはできていないんですね。実際逮捕されている人も結構いますね。はい。ですので、ただ私たちは映画祭として映画をですね、他の映画祭に提供、することは、積極的に、していますし、今回イメージフォーラムフェスティバルでも私たちの、作品をですね、提供できるということは非常に光栄なことです。ありがとうございます。Thank you, Tai.
そうですね。ちょっといろいろまた質問もしていきたいところなんですけども、非常に、かなり短い間に凝縮した10年間の話をしていただいてありがとうございます。じゃあですね、次、ウィワットさんにお話しいただきたいと思うんですけども、ウィワットさんは、タイのすごくアンダーグラウンドな、上映、なんですかね、コミュニティっていうんですかね、そことすごく、の中で活動されている方で、非常に、若手の映像作家たち、あるいはかなりラジカルな、映像表現をしている人たちと、お付き合いというか一緒に活動していく中で、タイの、これも昨年ですかね、いわゆるかなり、デモというか、政府に物申す、活動っていうのがかなり盛んになってですね、その中で、映像表現も変わってきたんじゃないかというような、問題意識ということで、今回イメージフォーラムフェスティバルに、昨日上映したんですが G3、G4 プログラムという形で、2020年以前以後という形でですね、映画表現が変わってるんじゃないかというようなテーマで作品をプログラムしていただきました。で、そういったことも含めて、タイの政治状況っていうのがあまり日本ではそんなにもすごく報道されているというわけではないので、ポップカルチャー、映画カルチャー含めてどういったことが起きているかということを少しお話しいただければというふうに思ってます。So we will go to WeWat. I just explained about the program that you showed last night. And so we would like to ask you to present what's behind the program also in the cultural scene and the political scene. Can you, Paul? Thank you. Okay. I will start with what I did in the past 12 years about our screening first, and then I will move to my major presentation. It's about the pop culture during the context of 2020 protests in Thailand. So I have to refer to the Thai Short Film Festival, which is 20 years now. This 25 or 26 year now this year. In every single year, Thai Short Film Festival will screen every single short films that was submitted to the festival. Sometimes it's almost 300 or 400 films, and they will screen as a marathon program, like since 4 p.m. to 9 p.m. To 8 p.m. in every weekdays, and 9 a.m. to 9 p.m. in weekends. So there are 400 films that screen each year for 2 or 3 months altogether. And me and my friends, mostly my friends who stay in Bangkok, we go to the marathon screening every single day, and we will watch a lot of Thai films. But in the end, only 20 or 30 films can enter to the final competition. So it means 90% of the film have lost forever, maybe screen just one time. And we think that there are lots of Thai short film that we like. Some of them have a very nice quality. Some of them has some, they are very rough, but they have some idea in it which we like. Some of them are very experimental. Some of them are DIY films, and we think we don't want this film to be lost. So we decided to grabbing all of this that we like after we saw the films. After marathon finished, we will make a list about the film we like, and then we directly ask the director by email or by direct person to screen the films, ask permission to screen the films. So we screen in a library called the reading room, and we gather the film together and screen, and we discuss about that and write about that, so to keep the film going on in a circle. And we did it, let's say, for 12 years now. And this, there's a place where they organize film marathon. That's a タイ短編映画祭というところで、はい、わかりました。OK。そうですね。過去12年どういったふうにやってきたかというお話ではですね、上映を主に行っているというお話をしたんですけれども、そうですね。2020年いろいろ抗議活動が、国内であって、それ以前のお話ということになるんですけれども、非常にですね、短編映画タイ短編映画祭で活
発にいろんな作品が上映されて、でそのフィルムマラソンという形でもう、午後4時から夜9時までとか、平日であれば、そうですね、毎日夜8時から、あと、休日朝9時から夜9時までといった形でもう400本ぐらい2、3ヶ月にわたって上映されるということなんですね。でそこにですね、この仲間と行きまして、で私たちもマラソンスクリーニングに参加するわけですね。でその中から、20本30本ぐらい、そこからコンペに入る作品がその映画祭である、残るものがあって、9割方はですね負けてしまうというか、そこに残らないんですね。ただ私たちはですね、もちろん質の高い映画ということもありますが、そうでなくてまだ荒削りであっても何か光るものがある、そういったものであったり、実験的であったり、非常に手作り感のあるものとか気に入ったものがあるとですね、リストを作って、でそこから私たちで直接監督に許可を得て、私たちの上映会、リーディングルームという名前で行っているんですが、そこで作品を上映して、ディスカッションも行うということを週に12年間行ってきました。リーディングルームというのは場所ですね。場所ですね。はい。図書館ですね。Thank you. Okay. So I will go to my presentation today about the program you saw yesterday, about the context behind the program. Okay, then I will share the screen first. じゃあ、昨夜上映された作品に関しても触れていきたいと思います。So I will start with the on July 2021, Apichatpong received a jury prize from Cannes from the film Memoria, and he said in the screening that long live cinema. At that time, there are protests in Bangkok. So right after he said that, then the day after that, there are a graffiti long live cinema in this wall. And when he said long live cinema, it's not just a Viva la Cinema or something like that, because it has double meaning. Because long live is have another meaning for saluting the major power in Thailand. そして、そうですね、アピチャッポン・ウィラセタ君監督がですね、メモリアという作品で、審査員特別賞を、受賞したという、カンヌ国際映画祭、で、ということが、それがですね、国内で行われている抗議活動への、意味も込めて、この、グラフィティという形で監督が書いた、こちらなんですが、これは単にね、ビバラ・シネマ、映画万歳という意味ではなくて、二重の意味が込められているんですね。これはですね、なんて言うんでしょう、敬礼ということですかね。よく万歳みたいな、そういうことに、独裁政府に対しての敬礼というのは見える。そう、軍事政権に対して敬礼をするときに使う、ロングリブ、という、長く続けというような意味をですね、ニュアンスを入れて、ダブルミーニングになっているわけです。監督が書いたんじゃなくて、誰かが書いた、そのカンヌで発表して、アピシャポンが言ったのに受けて、街に登場したグラフィティってことですね。わかりました。で、これも一応なんかこのプレゼンのタイトルを入れてくれてるみたいなんで、訳した方がいいかなと思ってます。Tiptoeing on Still Trembling Bangkok。これはウィワットさんが。そうですね、まだ揺れているバンコクの壁をそぞろ歩きするっていうことですかね。っていうようなことでテーマで話してくださるみたいです。はい。So. Thank you. Please continue. The title of the presentation is come from a part of a short film that I screened yesterday, Red Sea, Tiptoeing on Still Trembling Berlin Wall. This film is about it's like the remake, the satirical and adaptation from the spy film during the Cold War in Thailand. So, but the wall in Bangkok may be like this, like you see in the presentation, and maybe like the container that the police bring it to many streets to block the protester to come. So this is my idea to show how we tiptoeing on this trembling wall.
そして、昨日ねですね、上映された作品の一つ、Tiptoeing on Still Trembling Berlin Wall、赤い安年紙、あるいは未だに揺れるベルリンの壁をつま先で歩くっていう作品ですね、日本語で。これに引っ掛けて私はバンコクの壁というふうに言っているわけですが、これはですね、皮肉めいた表現も私込めています。冷戦時代のバンコクで、コンテナをこう道に置いて、人の行き来をこう、遮断したという、それに使われたコンテナ、タイ、ベルリンどっちかなを反映されたということですね。はい。Thank you. We will go back to the 2014 coup d'etat. At that time, after the coup d'etat, the first, I cannot say the first, but it's one of the major ideas that use the pop culture to help us to do the demonstration or to protest. The first and most widely used, even in Myanmar also, is the three fingers up from the film Hunger Games. This three finger ups used first time in the 2014 after the coup, because there are lots of people was arrested by the police at that time. So there are some people gathering together in the skywalk in the heart of the city and start showing their respect to those who was arrested by using three fingers up. And then after years gone by, when comes to 2020, the three fingers up salute is becoming like a major idea that we used to do, like our symbols to say that we are a pro-democracy group of protests. So the left side of the presentation is the three fingers up in the 2020 protest. If I correct, this was the best student group, the group of the high school student to do the protest, and the right one is the come from the film The Hunger Games. はい。2014年のクーデターの後ですね、こうポップカルチャーを使って、抗議活動の中に、ポップカルチャーを入れていく、盛り込まれていたっていうことは、ミャンマーでも見られることですが、非常に象徴的なことがこの3本指ですね。これはその2014年以降、この3本の指を立てることが抗議のサインというふうに使われているわけですが、多くの人がですね、逮捕、されたりする中で、また、2020年にも、民主化を、そうですね、進める、人たちの、なんていう象徴的にまたこの3本指が使われて、で、左の写真はですね、実際のデモで高校生たちが3本指を上げていますね。で、右が映画の中のシーンです。The next is we go back to February 2020. At that time, as you see on the right side, there are politicians. The new face of the politicians called, he is the head of the chief of the political party called Future Forward Party at that time. He was very famous among the younger generation because he has a very new kind of politics, like fight the corruption and pro-democracy. So after we have a coup d'etat on 2014, we have a general election on 2019, and his political party gets famous between the young generation. And after the election, there are some political tricks that his party has to, what can I say, detain or whatever. He cannot be a politician arrested by the police and has some case in the court, and he cannot be a politician anymore. So during the time, the younger generations feel like betrayed by the military dictatorship because they do the election, but their representative cannot represent themselves. At that time, they go back to on the left side, you see the Thai drama. Actually, it was like a catfight drama, very melodramatic. It's called Golden Orange Flowers. Okay,
And at the film, you will see in the drama, it's about the woman who was very ambitious, and she used her body, her ideas to upgrade her social situation. And in the drama, there are a scene that she has a sugar daddy, and she called her daddy like, her name is Fa, so she called her daddy like Fa love daddy. Maybe she's doing it for money or whatever, but this hashtag is very famous between the LGBT movement, and the younger generation use this hashtag to talk with the guy on the right side, Thanathorn. Like when he's going on the street, there are a lot of young generations say that Fa rakพ่อ, Fa love daddy all the way. So this is the way the Thai drama going to Thai drama, which is never have any political ideas, or maybe it's a right-wing political ideas, has some things go into the political protest. そうですね、2020年ちょっと2月のお話、2020年2月にですね、この右にいる、彼はですね、この政党の、党首で非常に若い世代に人気があったんですね。で、民主腐敗を、根絶するとか民主化のために活動、していたわけなんですが、2014年からも、人気が出ていて、実際2019年にですね、総選挙があったんですね。ただ、やはりこう、彼を阻む壁があってですね、いろいろとこう、法律的に、彼は裁判にかけられたりということで、実際に政治家として、活動するということの道が断たれてしまったんですね。ですから彼を支援していた、この政党を支援していた若い人たちは、独裁政権、非常に裏切られたという、気持ちがあって、選挙をしても、選挙でちゃんと政党に、こう選ばれてもそれが反映されないということ、それがですね、逆にこの、ハッシュタグありますね、ファーラブダディ、ここに反映されているんですが、これがどこから来たかというと、左にこのタイの、メロドラマですね、ゴールデンオレンジ、という、ものなんですが、どういうストーリーかというと、この女性が非常に野心家で、こう色仕掛けで、いわゆるシュガーダディというか、こうね、いろんな人、なんて言うんでしょうね、うまいことこう社会の、階段を駆け上っていこうとする。それでこのこのメロドラマの男性がファーだったのをかけて、このハッシュタグで、この失脚した、政治家を支援しようという動きになって、これがですね、若い人であったり、あとまた LGBT の活動家たちも、一緒になって、こう政治家を支援しようという動きになったんです。今までこういったメロドラマが政治色を帯びるということがなかったので、非常にこれは新しい、なんて言うんでしょうね、傾向と見られますね。So after February, the political party was turned down, and there are first wave of the protests in the university. I'm sorry, all of this is Thai. The protests starting in the university. So what you see in this slide is the hashtag that they use when they do a protest in their own university. You will see maybe 20s or 30s hashtag. As each one is a one university hashtag for the student. So they use the Twitter and Facebook and any social media to gathering together and do the protest in the university. So the first wave is not a big protest, it was inside the university, but the one of the most important things is happening in the university when they, this student mostly growing up during the time of the conflicts in Thailand. Some of them growing up during the time that people massacred the red shirt in the city. So one of the protests, they do open up, apologize to the red shirt that was massacred in 2010. And maybe their parents or maybe themselves joining the PDRC rally who was opposed the red shirt at that time.
So it was like the student apologized for what they did in the past and asked the red shirt to be a part of the movement. Sorry, who massacred who? The regime? In 2010, Uh-huh. okay, there are massacre. The protest. The protester is called the red shirt. Red shirt. Yes. Yes. They wear the red shirt. Yes. Sure. They are mostly the people from northeastern or lower class people in the country, and they fight for their own prime minister who was at coup d'etat. And after the fight, they have the police shot them down in the heart of Bangkok. 100 people died at that time. But most of the middle class people remember these events as red shirt is an arson who was burning down the department store or cinema theater. So they are like the one who never recognized as those who fight for democracy. So after many years gone by, the student opened up to accept that they used to misjudge the red shirt people at that time. They want to apologize for what they did when they were young, what the parents did and what they did to the red shirt protester. Okay. はい。ここにあるのが、タイの大学のリストで、ハッシュタグがそれぞれのこれ20から30ぐらいの大学に、この載っている大学はこうハッシュタグでこう抗議活動をSNS を使って呼びかけているんですね。で、こういった大学で活動があって、で、この抗議活動にはもう一つ意味があります。2010年に例の赤シャツ、でこう抗議活動を行っていた、学生をですね、警察がこの標的にして虐殺するという、ことがありましたよね。で、多くがですね、この赤シャツの、若い人たちは、低所得であったり地方から来た人が多かった、ということで、だけれどもいわゆる中流階級の人たちは赤シャツの人たちをですね、なんて言うんでしょう、その、警察の行為を正当化していたということを現代の学生たちがですね、自分たちの親世代も、それを理解せず、虐殺にある意味加担とか黙認したということの、謝罪を込めて、の活動であるという、いうことが反映されているんですね。Okay. So the protest was interrupted by the pandemic. The first pandemic in Thailand is in the April 2020. So we will cut through time to July 2020. Yeah. This is the mob that was run by the high school student. It's very strange mob because what they did is gathering together in the democracy monuments and do some running as a Hamtaro. I think you know what Hamtaro is. They sing the Hamtaro song and they do the running. It's a flash mob, maybe take 1 hour or something like that. So the student gathering together and running and singing the Hamtaro song and adapt some meaning of the lyrics into to oppose the government. I will show you some clip about the mob. これはですね、抗議活動の抗議活動、そのパンデミックによって、2020年4月から停止されている部分があるんですが、また最近になって、高校生のこの活動の中で、これはちょっとですね、異色なものを紹介したいんですが、これハム太郎ですが、ハム太郎の使ったフラッシュモブという形でいろんなところに進出鬼没で若い人たちがですね、ハム太郎の歌を歌っているんですが、歌詞に政府批判を盛り込んだものを歌うんです。Yeah, the last words they said is the most delicious thing for Hamtaro is
people's tax. So this is what they did. It's just very cute, silly, and maybe look like unthreatened to any police. So most of the police, the government official didn't know how to react with this kind of mob. で、今の歌詞の最後の部分はですね、ハム太郎の大好物は、税金だっていうふうに歌っているんですね。これがあまりに可愛くらしく、ちょっと馬鹿げてもいるので、無害なこの見てくれというか行動なので、警察も政治家もどうこれに反応していいか戸惑ったということです。The next mob is very funny, hilarious. I also joined the mob. It's run by the LGBT communities. At that time, there are one film series on the right side. It's called Hot Del Tag. It was very silly films about the LGBT groups who was moving into the haunted house and fight with ghosts, and most of the time in the film it was nothing to do with the political situation or whatever. It was just like the queer persons scold each other, and it was made for fun. This was made very non-political correctness or whatever. But this film was very famous in the LGBT communities because you can role play it. Like when someone wants to be like Jet Tao, someone wants to be Pancake, and they do the role play together, like you watching the drama. And they adapt one scenes in the films to do the mob. The mob is called, I don't know how to translate it into English, but this mob asks people to gathering together at the democracy monuments, and we will speak the roles in the films. I will show you the link of how we do it. It was very fun. これもフラッシュモブの一つですね。右がですね、この LGBT の、のフィルム、映画のシリーズで、はっきり内容的には結構馬鹿げたものなんですね。いわゆるなんて言うんでしょうね、恐怖の館、なんて言うんだろう、取り憑かれたね、ゴーストに、お化けがいるような家に、この LGBT の、人たちが行って、いろいろドタバタが起きるというような喧嘩したりっていうものなんですが、全然政治的な意図は作品自体はないんですね。だけれども、そのやりとりであったりとか、結構あと役割をですね入れ替わる、いわゆるロールプレイが面白いということでとても人気がある作品なんですが、この映画のあるシーンをですね、用いてフラッシュモブが、行われたんですね。それは民主化のための活動で、その役にみんな入れ替わったりなりきったりするというのを、ここに反映してるんですね。ต่อไปองค์สองค่ะทุกท่านเราด่าตุ๊กตาเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปตบตุ๊กตาค่ะนะคะดิฉันจะพูดว่าที่เจ้ด่าหนูชังชาติหนูไม่ว่าอะไรแต่ที่เจ้ไล่หนูออกจากบ้านมีบ้านหรอไม่ต้องสอบกันรู้ด้วยถ้าดิฉันพูดว่าแต่ที่เจ้ไล่หนูออกจากบ้านแล้วทุกคนตอบว่านี่บ้านมึงเหรอนี่บ้านมึงเหรอวันนี้เรามีป้ายไฟนะคะเขียนว่านี่บ้านมึงเหรอนะคะOkay, in that scene in the films, it's like there are group of LGBT is the owner of the haunted house, and there are LGBT ghosts also stay in the house like as a helper for them, and so they fight each other to for a man. Actually, in that scene, okay, let's say Jet Tao is the owner of the house, and Pancake is the ghost. They chasing into the same guy, and Jet Tao said that if you are like you are the bad person, you have to go away from my house, which is the same situation, the same phrase that the right wing always talk to the kids, that if you don't love the nation, if you hate the nation, you have to go out of the country. And Pancake responds Jet Tao by saying that you can slap me, you can scold me, but when you're chasing me away from the house, may I ask you, is that your house?
So it's the same phrase can use to fight back with the right wing, the so-called Stalin, the person who chasing people away. That is that only your house is our house too. So they use this phrase to attack the right-wing conservative person in Thailand, and they're doing it on the democracy monuments. And in the end, they use the pride flag, a very big pride flag, and take the pride flag into the democracy monuments. で、これがですね、このその映画の中の一つのシーンをこの、民主化のモニュメントの前で、演じているわけですが、映画の、ストーリーの中でこの、取り憑かれた館の、主人っていうかもうお化けなんですけどがいて、でそこでこう世話焼きというかヘルパーの人がいて、で喧嘩をするんだけれども、そもそもそこでこう意中の男性がいて同じ人を追いかけるというようなことで、でこれをでそこので出てくる、フレーズが、右派の人たちがですね使う表現に同じものに同じことを言っているんですね。つまり、この家が嫌ならこの家から出ていけばいいと。つまりこの国が気に入らないなら国から出ていけということを言う。でこのパンケーキ役っていう人がいるんですね。でこのパンケーキが、私のことを、ぶったり、したり、追い出してもいいけれどもここは私の家でもあるっていう主張をするということで、私を国から追い出せと言ってもここは私の国でもあるということを、右派の、保守的な人への言葉ということに設定で、フラッシュモブが行われたんですね。So I will go a bit faster because okay. The next one is the most important. The turning point. As I said, we can divide it, Thai cinema, independent cinema, into two phases: before mid 2020 and after mid 2020. This is the speech of Anon Nampa. The guy in the slides is Anon Nampa. He is one of the key protesters in this 2020 protest. Now he's in jail, charged by 112 law, the Her Majesty law. And this is his speech using the Harry Potter idea. Like this is the first speech that talking about the major problem in Thailand, the problem of the you know who. So he is the first person who speak the name of you know who in front of the public. He called the real name of the Voldemort. So Harry Potter can be a metaphor to the major problem in Thailand, one of the key factors in Thailand. Okay. でこれが一番そのフラッシュモブの中で大事だと私は思うんですが、これも、2020年の中盤タイのインディペンデント映画、史にもかかってくる部分だと思うんですが、この真ん中にいる方は、教授の方で、実は彼は今はですね、服役しています。というのも、不敬罪という国王ですね、王室を侮辱したということで罪をでその、112という刑法に、該当するということで、彼はそういったことで、投獄されてしまったわけですが、この右に、彼が何をしたかというと、この、ハリー・ポッターに引っ掛けてですね、ボルティモアのごめんなさい、ちょっとハリー・ポッターの話を知らないんで。ボルデモート教ですね。ボルデモート教。猿お方。名前を言っちゃいけない方ですね。なるほど。それを言った。言わない、猿お方のが、タイの、政治においての問題である。名前は言えないけれども、名前を言うといけない方。に例えて、ハリー・ポッターの、ボルデモート教に例えたということで、それがその不敬罪という、罪に当たるということで、比喩にしてしまったので、投獄されたという、ことになっています。Then we have a group of high school students protest with the ministry at the Ministry of Education. On the left side, the guy on the left
is the Minister of the Ministry of Education. And on the right side is the key person of that student. He's a high school student. So he asks the student after finishing school, gathering together outside the ministry and chasing the minister away. And at that time, the minister wants to speak with the student. And the student said, if you want to talk with us, you have to wait in line. You mean you have to go in line after our friends talk, and then you will go and you will go to your queue. You cannot skip the line. This is a very strong protest at that time. And if you see the backdrop on the left side, this backdrop is come from the backdrop of the right side. She is a very hilarious person. She's a lawyer and also a TV. She owns her own TV channel, and her own TV channel selling like a cream or something like that, as you see. And she will pick up the phones from the audiences, and she will scold the audience who call her like, you are fucking idiot, I will kill you or whatever on TV. And lots of people watch it, and also the student watch it. So they use this backdrop to scold the minister. ですね、これは左は高校生が抗議活動をしているんですが、これは、教育省、文部省のような、文科省のような、該当するところの前で、大臣を、なんて言うんでしょうね、退陣というようなことを訴えているんですが、大臣自体は、学生と話をしたかったんですね。ただ、この、so this person on the right, she is the minister, or No, this is she's the just person a who TV. sells cream? Sorry, I couldn't catch. On the left side, the Yeah. right side is the owner of the TV channel. OK。この講義をしているこの学生と一緒に一番この写真の左にいる人が、いわゆるテレビショッピングのようなチャンネルの持ってる人で、and you said the minister is also a lawyer and ちょっと混乱してるかも。私今、この人が、多分、文部大臣で、こういうふうに抗議集会に来て話してきたんだけど、so minister did speak. 順番並ばないと話さないよというふうに言ってると。で、この後ろにある背景の映像っていうのが、多分この、多分またあまりコンテクストと関係ないんですけど、その、クリームを売る人が、なんかいろいろこう視聴者に対して、なんかすごくこう文句を言っているっていう映像の同じ背景をここに使ってるってことなんだと思うんですけど、ちょっと難しいですね。So you were saying that the same backdrop was like reused in the mob or the session with the minister. And because she is a pro-democracy person, so she scolded the prime minister on the TV channel. This woman who's like a personality. So that's a connection. で、彼女はクリームを売ったりとかしている人なんだけれども、結構政治批判とかをこう割と公にやる方なので、彼女のその力を借りるというか背景を一緒にして反映したっていうことだそうです。Thank you. The next thing is very important. This on the left side, at the top, you will see the People's Party flag. This one was put into the ground of Bangkok in 1932 Siamese Revolution. This is the flag for the revolution change from the absolute monarchy into democracy at that time, and it was lost. I mean that it was taken out of the ground. We don't know who take away this flag, and it never be found, never ever be found. But it was replaced by the second flag on the left side, at the bottom of the left side of the screen. The new flag is like they have something written on it. Mostly it's like happy people to be power of the earth, of our earth, so we will be happy forever or something like that. We also don't know who make this flag, but it's in the flag was sitting in the royal spaces. So after that, the mob
will run the new clock. You will see on the right side, and they do the the supernatural ceremony to put the plaque into the ground of the Bangkok. And this plaque was put away also very fast, few days after they did that. But the symbol of the new clock on the right side was spreading everywhere. You will see it in the sticker all around or in the T-shirt everywhere. So this is like the fighting with the old tradition, old power that rule the country. It's a part of the flag. You said flag? It's a It's a plaque. coin? Plaque? Like a Yes, shield? a metal pin Medal? put on the ground. うん。このメダル、ちょっとこれ、ですよね。よくこう下に置いてあるなんそうかですね。記念碑記念板みたいな感じですか。そうですね。これがですね、1930、左上のものが1930年の革命後、君主制から、打開して、人々が、人々がね、民主化してという、ことで、その、下が、その後のもので、幸福な人民たちは永遠に幸福であるというようなことが書いてあるんですが、これが、宮殿の中にあるのかな、ということで、ここでまた、でもフラッシュモブがそこで行われたのか、ちょっと超自然的な、儀式的なことをですね、迷信に基づいているようなこと、これはでもバンコク、それは実際には宮殿ではなくてバンコクの市内でやっているんですけども、象徴的なことを、フラッシュモブという形で行って、で、右上のものが実際に、結構出回ってみんなで渡したというようなことらしいんですが、どういう意図があるかというと、伝統、古いものと、に戦って、革新的なものというようなことではあるらしいんですが、フラッシュモブがこういうフラッシュモブもあったということなんですね。I think I'm not fully grasping, but this この新しくできた、このなくなっちゃった、もともとの32年のがなくなって、新しいこの左下のものを、その人民のためにっていうのができたタイミングに合わせて、多分、それにインスパイアされて、彼らが、いかにも儀式めいて、彼らのこの三本指の、記念碑を入れるっていうパフォーマンスをやったっていうことですね。I'm so sorry, my English was bad also, and this is very complicated. It just takes a lot of cultural context, so I think it's not possible to explain everything. Yes, Thank you. Yes. Okay, so we move to the first violation to the mob in October 2020. It's in front of the BACC, Bangkok Art and Cultural Center. The mob facing the police and they shooting the water cannon to the mob. At that night, it's the 16th October, if I remember correctly. And this is the first violent that police start to use with the mob. Then after this, things will turn more violent. そしてこれは、左の写真、10月、2020年10月ですね。これは、文化センターの前なんですけれども、水、なんて言うんでしょう、風車、戦車というかですね、水でガーッとこの群衆に向けて、放水をして、これが初めて、暴力的な、ことをですね、デモに参加者にしたということで、これを契機により暴力的な、手段が取られるようになりました。The water you see, the blue one, is mixing with the tear gas chemical. So when you was hit by the water, you have some irritation into your skin also. で、これはただになる水ではなくて催涙弾とですね、混合のものなので、化学的な反応をして結局この水に、当たるとかゆみといったものが出るんですね。Okay. The next thing is you see in the yellow duck against dictatorship. After they use the water cannon, the protesters fighted by using rubber duck as a shelter for them.
So they take the rubber duck into the mob and they use it for against the water cannon. You see the very strong footage in the films that we screened yesterday. Yellow Duck Against Dictatorship. This is the raw footage from the front line. So the rubber duck becoming a new symbol for fighting with the dictatorship. And after this, this happened in front of the parliament. And after the mob was over, the rubber ducks become get honored by the protester. Like he's become he has a feudal kind of things also. でこの、黄色いアヒルなんですが、昨日もですね上映された独裁制に抗する、抗うイエローダック、のまさに同じ、ものですね。でこれはですねその放水王から身を守るある意味、武器というかですねその意味で使われたんですね。でこれ実際にゴム製の、アヒルなんですが、これは皆さん映画で、ご覧になった方はこれがそのまさにこの時のシーンが使われているわけですね。でこれが非常にシンボルというような形で注目を集めて、この、抗議活動の後にこのアヒルの注文がですね増えて、非常に人気アイテムになってきました。Then it was disrupted again by the second wave of the pandemic, and in the New Year's time. So in March 2021, there are the group of the artists, theatrical artists, film, cinema scenes, and the performance art, and many artists are gathering together and do a place called Talufa Village. Talufa Village is mean through the sky village, like because the sky is our like ceiling on talking about things in Thailand. So through the skies mean we push through the ceiling we have right now. And the Talufa village is a long mob. It stay in front of the Royal Thai Government House for almost a month, and they have a performance every day. And they joining with the ethnic group who was chased away by the government at that time to help them to get their land back. And in the end, the village was detained by the police. You will see the top of the slide. This is the day that the police arrested people and destroyed the village. そしてこれ2021年3月、そうですね、パンデミックの第2波というような形で、な状況の最中ですね、これはアーティスト、映画関係者、パフォーマンスアーティストといった方々たちが集って、行った活動なんですが、これもハッシュタグタルファビレッジというのはですね、意味としては空を突き抜ける、空が天井だという、ことで、つまり天井を押し上げて、抵抗していこうという、ことになっているんですが、これもですね、先ほどの、黄色いアヒルもそうなんですが、タイの議会の前などで抗議活動が何ヶ月も行われて、で、警察がですね、タイの先住民の人だったり、マイノリティの人たちのこの村をですね、破壊したといった、そういったことへの抗議活動ということも、同時に行われています。During that time, I also joined the Talufa village. We do one Thai short film screening in the mob, as you see on the left side, and the right side is the poster of the film. One of the film we screen is the Still on My Mind, which I also include in the second program in this festival. So at that night was my memorable night. I didn't attend to the screening because I live outside Bangkok, but some of my friends managed to screen the films, Thai short films that dealing with the situation in the mob. So it will be like one of my favorite screening in my career.
で、これはですね、その、タルアビレッジという村で、の上映なんですが、ここで、短編映画をですね、上映できたんですね。私はちょっと、バンコクにいるので、このバンコク外のここに実際行くことはできなかったんですけれども、これは非常に私たちの活動の中で、記憶に残る、私の映画上映の、機会の中でもとても意味のあるものだと、思っています。プログラムにも山下さん入ってる。So after this, things turn worse. After April or March 2020, after the third pandemic, things go worse and people now fighting with the police every night in Dindang district. I haven't have any slides with that. I'm very sorry. Okay. Okay, it's here. So right now we are in the middle of the wartime. I cannot say it's a war. It's a very small group of people gathering together. Most of them are the lower class teenage who was destroyed their future by the government because the bad management of the pandemic and the corruption or whatever. So they fight with the police every single night, even last night in a district called Dindang. So this is what happened now. In this slide, there are two mobs together. The left side is called Sombatua. Sombatua is the name of the tourist company in Thailand, but Sombat is the sorry, I was misspelling. But Sombat is the guy who was used to be part of the red shirt protester. So because of the pandemic, we cannot run a real mob like people gathering on the street together. It cannot be happen. So he asked people to drive the car through the roads and joining each other as a mob. So it was a car mob called Sombatua. So after the car mob, followed by the younger generation who was using the motorcycle, and they are like the driver of the food delivery, or maybe the factory worker who was lost their job during the pandemic. So they have a very they lost their hope and they fight with the police with their own ways, like using the weapon that they have, and the police shoot them with the rubber bullets and tear gas every night. And this is what's going on. This is what 2021 cannot be like 2020, that we have a kill mob that using the pop culture to be our weapons. But now things gone worsen, and we still don't know what it's gonna be, what it's gonna end. 状況がですね、どんどん悪化していく中で、このパンデミックに関しての管理もですね、ちゃんと制圧できないがゆえに、生活が苦しくなっているというようなことの抗議をする、小さいグループもですね出てきて、で、昨夜もですね実はこういった抗議活動行われています。これはビンデンというエリアなんですけれども、これもいわゆるフラッシュモブの一つで、ここに左にソーバットツアーと書いてあって、ちょっとこれスペルを間違えてしまったんですが、ソーバットツアーというのは旅行会社ですね。で、このソーバットさんという人が、元赤シャツのメンバーの一人だったということもあって、今なかなか生身で活動するのが難しいので、車で、そのフラッシュモブに参加をするというのがあったり、あと若い人たちは、バイクですね、これいわゆるフードデリバリーの人のような格好をしたりとか、あるいは失業して今仕事がない人であったりとか、みんなが自分のできる形でいかに生活が苦しいかということをアピールするということをしていて、でこれもですね、これも世相を反映したような抗議活動の一環ということなんですが、状況はですねどんどん悪くなっているので、果たしていつ終わりが来るのか、というところですね。So the group of young people call themselves Rastadon Telugas.
people who was through the gas means tear gas. So it was like they using the name of Talufa into Talu gas. So it was like through the sky and then through the gas. でこのラサドンタルガスというのは、若い人たちが自分たちでこう使って呼んでいる、タルというのは先ほどの、タルファ村ですよね。で、それとガスを。So it's a combining the Taluha village and gas, this name. So we have to debate that's what is peace protest mean and what do we have left that for us to do the fight after this. But this is the things that we still have to manage it in the movement to bring the democracy back to Thailand. どういうふうに、これはですね、この戦いは本当にどのように民主、的な、そうですね、政権をタイに取り戻すかという戦いであるわけですね。So I will end up my presentation with the Apichatpong speech. アピチャッポン・ウィレサタ君監督のスピーチで私のパート、プレゼンを終わりたいと思います。これがその Long Live Cinema。So this is the part he ends this. Sorry, we couldn't really catch the first part, but he closes this the remark by saying "Long live cinema." そうですね。そうですね。最後、ロングリーフシネマっていうのは聞こえましたよね。はい。ありがとうございます。結構ですね、意外に時間が結構経ってしまって、いろいろお話を、知っていきたいなというふうには思ってるんですけども、ちょっと私の方から質問を、していきたいなと思います。すごく文化的な状況も含めて、で、よくわかりました。で、特にやはり日本もそうですけど、パンデミックの状況というのが、いろんなことに影響を及ぼしていると。で、対ミャンマーに関しては、その政治的な、状況、と、あるいはその、政府の、コロナとパンデミックに対する対応に対する不満、そういったことと、あるいはもともとあったそういう政治的な抵抗活動、そういったものと、あるいは文化、映画も含めた文化活動、そういったものがこう絡み合ってですね、複雑に作品が生まれたり、ミャンマーなんかは非常に難しい状況にもあるということではあると思うんですが、で、ミャンマーのタイディさんに聞いてみたいと思うんですけども、この、ワッタン映画祭10年やってきて、私も何回か参加したことあるんですが、非常にこう、映画祭の成長、あるいは作家の新しい世代の成長というのも見えてきている状況だったと思いますが、映画祭自体が2020年で一旦中断してしまっている状況で、2020年の段階で、どういった手応え、映画祭をやってきた手応えということがあったのかということと、これからその手応えをもとにどういったことを広げていこうかっていう、どういうようなアイデアがあったかということをちょっと聞いてみたいなと思うんですが、タイディさんお願いできますでしょうか。タディ？Hello, you hear us? Yes. So that we just I make a question quite brief. So you've been active and continued your film festival, and it marked 10 years. So how do you feel? What do you think you were able to achieve, or how do you see how festival was influential in 10 years, and how do you see the coming years? I mean, even though you were forced to, in a way, put things on hold due to the pandemic. そうですね。Even at that point, when you did the 2020 version, what were you seeing? What were you foreseeing? Yes, after 10 years of the running the film festival, and what I saw last year is like very hopeful for the new young generation coming, generation of Myanmar filmmakers that are coming up, especially around from age of like 18 to 25. This young generation is really interesting for me and then very hopeful for me.
because most of them grown up their life after the 2010 to become teenage, and so they really grown up in a different world from us. They really grown up in the out of fear, not very different from us. We have been grown up in this fear of military regime our whole life, and then they grown up with this internet. They grown up with this out of fear, and they have more chance to explore. Very interesting. They have more chance to learn in English, and then so this generation brings so many different different ideas and films from us, and it was I would say this is a new Myanmar new wave is coming up. So this is my hope, and I really looking forward in 2010 edition. そうですね。この10年間、映画祭を、開催してきた、昨年、希望が非常に持て、ました。というのも新世代、特に18歳から25歳の世代の、作品がとても興味深かったんですが、非常に期待、できますね。というのも、2010年時代の時にまだ、これからという形で、成長してきた。つまり私たちとは全く違う経験、世代なんですよね。私たちはやはり軍事政権のに怯えて生きてきた。だけれどもこの、今の若い人たちはですね、もうインターネット世代で、成長する段階で軍事政権下で生きていないということで、英語も、積極的に学んだりといったそういう形で作り手も観客にも非常にですね希望が持てるまさに、新人類という形で楽しみですね。And this you can also see this is a generation called we call Generation Z, you can also see this generation in this the big the protests during the coup also. They cannot take this military coup also anymore, so they are the majority people, young people who involved in the protests, and then they want to fight back the freedom. And so this is one of the strongest generation that we have right now, and not only in art and culture scene, and then very hopeful in generation for our country. ジェネレーション X その次といいますか、こういった抗議活動をですね、クーデターの後の際にも、もうこういったものは、許さないというか、そういったものは、もう自分たちは欲しくない、自由のために戦うという非常に強い、行動力のある活動をする世代であって、それはですから文化にとどまらず様々な部分で、非常にですね、希望が持てる、新しい世代ですね。Z 世代ですよね。Z ですよ、ごめんなさい。で、今、先ほどの話で、タイリーさんの話で、もともと、ある種ストレートフォワードのドキュメンタリーが中心で、だんだんそのナラティブの、実験的な作品が増えてきたという、ワッタン映画祭の、作品の流れっていうのがあったと思うんですけど、他の、映画、インディペンデント映画と言っていいんですかね、その映画全体の文化の流れというのは、この10年間どういうふうに変わってきたかっていうようなことを感じてたでしょうか。他にワッタン以外にも、そのハブになるような、あるいはプラットフォームになるような上映活動とか、上映団体、そういったものが生まれてきている状況だったんでしょうか。So, you mentioned that you can observe the change in style, from straightforward documentary to more narrative, experimental. So, how do you see sort of tide, or how in culture and film making it's changing, and also not only in style, but besides your Wattan Film Festival, were there other platforms and other sort of movement or anything that you observe? You mean in not only the film, the other mainly in film before the coup. I would say the film is it was a lot. What I see is there's quite a lot of the workshop and trainings are also happening
before the coup, and then there's quite a lot of support from international institution. We collaborate a lot with like Japan Foundation, Gaudi Institute, the French Institute, like so a lot of like culture exchange are happening, and what I see is also like in regional, especially in the regional, like in Southeast Asia, like we have to acknowledge like the short like the strong short film festivals such as like Sea Short Film Festival, like we collaborate a lot, and they are bringing a lot of like Southeast Asian young generation coming together. So these things are like quite interesting for us, because in the old time it's even very difficult for us to travel, go out of Myanmar, and after 2010 it's more and easier. So a lot of young filmmakers also travel to meet with other filmmakers, not only in the in the country, also with other Southeast Asian filmmakers, which is quite good, I think. And yeah. そうですね。いろいろなことが映画周りでは行われていますね。ワークショップがあったりとか。で、やはり、支援をですね、国外の女性といったものを受けています。日本の、国際交流基金、ドイツのゲーテインスティテュート、あと、フランスのインスティテュートといったもの、ところからですよね。あと、やはり、地域、東南アジアの、短編映画祭といったところと、交流ということが非常に若い世代はできていますね。私たちかつては国外に出るということが難しかったんですが、2010年以降、国外に出やすくなったので、若い人たちはかなり、国外の人と交流をしているという、これが非常に、いい環境、映画においてはなっていると思います。ありがとうございます。Thank you, タイディ。あと、ウィーワットさんにちょっと私の方から聞いてみたいのは、昨日のプログラムも含めてなんですけども、2020年、今日さっき見ていただいた、その政治的な抗議活動っていうものが、すごく文化的なインパクトを与えたというふうな話、概要、そのバックグラウンドについてお話しいただいたと思うんですが、年間ね、本当、最初聞いたときびっくりしたんですけど、タイ短編映画祭に、応募されてくる作品全部見るっていう、すごい、毎年見てるっていうすごい人だなっていうふうに思ったんですけど、タイの短編映画をずっと見てきている、インディペンデントでたくさんご覧になっている、ウィーワットさんから見て、この2020年以降、こういった抗議活動、政治的な活動が、具体的にどういうふうな影響を映画表現に及ぼしているかということを聞いてみたいと思います。それと、もし単純にその政治的な状況を語るっていうこともあると思いますが、ある種美学的っていうんですかね、その形式的になんか表現に影響を及ぼしている部分があったりするのかっていうことはちょっと聞いてみたいです。なぜかっていうと、やっぱり日本とか他の国のことを考えると1968年とか、そういった年代のことを発想として思い浮かべてしまったりするわけですけれども、そのあたりのことをちょっとお聞きできればと思います。So this is for you, Wiwat. It's quite impressive how you make a point of watching all the short films at the Thai Short Film Festival. So you're very, you're always hungry for film festivals, and you also watch many independent films, so you're very familiar. So just like to learn, say post 2020, how has all these things that taking place, affect the expression in film, and say political situations? How would this affect the style, or again the how it will be reflected? Because I would like to draw comparison. There are other countries, Europe or Japan, post 68. So 1968 was a crucial year, in many countries. So just like to see what kind of turn we can expect from this point on. As I say in the Q&A session, that I'm a bit sorry because after I finished the selection for the program, I found another type of films, Thai student films that have a new kind of attitude.
in the Thai Short Film Festival this year, you will see some changes. In feature films, in narrative film, it will be a bit slower, but you can see the size in the independent short films because it's making by students. The student now, the younger generation now, because everyone can have a camera and everyone can express their feelings, and now the attitude has changed. You will see in my presentation that I'm a kind of older person who still have some self-censorship. I cannot help it. It's because of my fear or whatever it is. But the younger generation, they speak out loud, and they speak what they thought directly to their friends, to their families, to everyone, and now they higher up the level of freedom of speech here in Thailand. So when they're making films, I think they will do. From what I found, there are still some experimental film and some narrative film that dealing with this political situation right now, which is you cannot see it much 10 years before. Right now, like talking about politics is something also fashionable, if you want to say so, but they have idea what to talk about the politics. They learn the history of the country. So I think the film in next 1 or 2 years will be very excited to see what's gonna come. I saw one film before I coming to the festival by the film student. Is talking about what is the meaning of the peace protest between the one who use violation and the one who do the peace protest as a traditional peace protest. So you see it, if you see it before the Talu gas event, you will see that it's just a simple argument. But when you see after what happened to the younger generation in Dindang, after the violence of the police, you would think it was the debate for today, the debate for tomorrow, and we have to talk about it. So I think this kind of film will come in this recent years. 昨夜上映された映画の最後の Q&A の時でも触れたんですけれども、ちょっとお断りで、実はプログラミングを終えた後で、より違うタイプのですね、もう本当に新しい変化が見られる、作品をいくつか見たんですね。で、それをちょっと含めることはできなかったんですが、学生の作る作品、これはですね、こういった変化は長編作品、インディペンデントの作品にも反映されているわけですが、今若い人たちはもうカメラを手にしているわけですよね。ですからもう表現の対する姿勢というのが全く違うわけです。あとやはりもう、古い世代というか私も含めてですが、自己検閲をしてしまう、やっぱり恐怖心から、抑えてしまうという傾向があるわけですよね。だけれども若い人はそういった、抑えるものがなくて、もう声を上げていく、で友人たちみんなとやっていくということが、できるわけです。ですから実験的なものであったり、ストーリー的なものであっても、政治的なもの、ある意味ですね、今政治的なものを扱うのがちょっとファッショナブルになっているという傾向は見られるんですね。だけれども政治といっても何を扱うのか、歴史を学んでそれを反映させるのか、これはですね、これから1、2年それを反映されたものが出てくるのが非常に私ももうワクワクする楽しみなんですが、実はつい本当に最近見た学生の、作品ではですね、こういった抗議活動の意味を問うものがありました。いわゆる、非暴力のような、形の抗議というものと、それに対してこういった催涙ガスの入った水をですねかけるといったそういった暴力的な反撃がある中でそういったことに関してもぜひこれから話題にして語るべきことだと思うんですね。そういったことがですね、そういったあり方を講義のあり方を問うことっていうことも含めて出てくるかと思います。
Thank you. ありがとうございます。ちょっと、もう時間もなくなってきてますけど、ちょっとこのテーマのことを聞いてないなと思って、政治的乱気流を航行するという、プログラム名がついてますけども、今上映の状況っていうのはなかなか今難しい状況があると思うんですけど、どういった、状況も含めて、これからその上映文化っていうか、政策も含めてですけども、つなげていくために、この難しい状況の中、どういった活動を今、これからされていく、あるいはしようと思っているっていうようなことがあるかどうかっていうのを聞きたいと思ったんですが。Well, actually, we didn't touch upon something quite important because the panel discussion theme is the title is Navigating Through the Blackhead Political Turbulence. So, the situation in film production, film screening, important thing is that it's about continuing what you do. So, what now, and how you think you'll be able to continue what you've been building up so far? そうですね。どうしようかな。日本もそんな表現の自由がすごく確保されている国かと言われると、そうでもないんじゃないかなっていう部分もありますしね。どうでしょう。じゃあ、タイディさん聞いてみましょうか。タイディ、can you? Yes, in Myanmar, the situation is still a bit messy and not stable yet. So it's really hard for the film industry also. Since last year, March, all the cinema has been shut down because of the COVID, and then since at that time it was not open yet till now. So like it's been over years, and then so nobody makes new films these days. So I haven't seen also new short films coming up. So it's really challenging. A lot of filmmakers has been struggling right now with the financially also, and then a lot of problems. I don't know, the mainstream media is not so much focused right now in Myanmar, but like still like the bomb blasts and shootings are still happening in Yangon, like and a lot of civil war fighting in the border area. My wife just tell me a few minutes ago that like there's a big bomb blast, I think in our township. I think it's a big sounds of 2 bomb blasts just here a few minutes ago. So still happening, and we still don't know, the internet might be cut out, or the power might be cut out, even in the big city like us. So the situation is quite tough, and yeah. 非常にですね、混乱しているというか、安定していない状況が、ミャンマーで続いているわけですね。ですから、もちろん映画業界においても同じ、ことです。まず、本当に、昨年の3月から映画館が、コロナ禍で閉まってしまって、現在も、閉まったままです。ということは、長編も作っていない、短編も作る人を私見てないですね。できていないという状況です。あと、先ほどお話ししたように、映画に関わる人たちが避難をしている、安全が確保されていないという状況もありますし、金銭的な問題もあります。で、ヤンゴンや、国境のあたりでも未だにですね、なんて言うんでしょうね、銃撃といったことが行われていたり、あと、妻がですね、先ほど私に、ちょっと言いに来たんですが、音が聞こえて、本当に数分前でもこの私の、近くで何か爆発音というのが聞こえました。ですから、インターネット、電気、こういったものの供給がいつ、街中でも、切れてしまうかが本当にわからない状況です。And maybe I will add like because of not only in the independent scene, like the mainstream film industry also, the struggle, like you may there's like a 2 film before the coup. There's a 2 film has been made, one now traveling right now in International Film Festival. One is called Many Has Four Legs. The producer has been arrested, and then she was in jail, and another film directed by Naji, What Happened to the Wolf, which is just recently premiered,
in International Film Festival, and then the main actress has been detained also. So these two films right now, feature films, are now starting to travel, and the film is also bringing a lot of highlight to the political situation in Myanmar also. そしてですね、自主映画ももちろんなんですが、非常にメインストリームな娯楽映画であっても、今危機を抱えています。クーデターの後に、今2作品国際映画祭をですね、巡回しているような作品があるんですけれども、そのうちの一つが、Money has four legs. Money has お金は4本の足がある。has four legs、この作品も関係者がですかね、投獄されたという。プロデューサーが投獄されています、ね。Yes。で、もう一つ、What happened to Ruth？ ルースに何が起きたのかでしょうかね。この主演のですね、俳優も、女優さんですね。なんだろう、隔離というか、捕まっているという、状況なんですね。ですから、結局こういった映画がですね、各国をこうで上映されると、社会的な、ミャンマーの社会的状況が露呈されるというか、そういったことを危惧してかと思うんですが。Thank you, Taidi. 岩田さんあります？ We want. Can you? Okay. Actually, we plan to quit. We plan to quit. Yeah. But we are very underground group, so. If people still screening films, we have film to watch and we have things to do. We have things to write about and we have things to discuss. And then when we have time, budget, and when we're strong enough, we will keep doing that on our way, even though we don't know when what is yet. But now Thailand situation for the cinema scene is going well. Like you see, lots of independent films go to many festivals this year. The big problem is the funding and the censorship, and the cinema theater didn't open yet after they was closed down for almost 5 months. So when they open, a lot of film will go to the cinema, and there were many Thai film to screen. But we are very tiny group of person, and we are not including into the part of industry. We are just the cinephile. So we think we will do something, but we don't know what we're gonna do. Maybe we will bring some Thai short films into the cinema theater or whatever. But the major idea of we doing the screening films is to keep the films alive in the circle. So when I just finished my annual program White Type in early September, and the only thing we want the audience to do is to write about the films, because this is the only way you can keep the film alive. You can document that the films, once it was really happens in the world. Maybe it was made by the one who never be a filmmaker. There will be a normal person. They make the film for their own parties, their own friends, just for fun. But even though a film like that, a film that was made by the high school students or amateur person, is still have some value to see. It's document a lot of things. In White Type this year, we screen old films that we used to screen 10 years ago, and it still have some dialogue with the modern day. So I think when we screening films or when we discuss about film, what we need is to make the audience to write about the films and keep it keep it alive in the circle of cinema. So this is what we're gonna do. Actually, we always write about the film we saw. It's the most important and easiest thing we can do for the film communities. But let's see what we're going to do next. そうですね。私たちの活動というのは非常にアンダーグラウンドというか、水面下的なものなので、直接な何かを受けているということではないんですが、
そうですね。タイでもやはり、映画館がもうここ5ヶ月ほど閉まっているので、これがですね、また開けば多くの人が見に行くとは思うんですね。で、今、小さなですね、グループの人たちでも何を私たちがやっているかというと、上映をして、で、とにかく上映を続けることですよね。それがやはり映画を、なんて言うんでしょう、この火を消さない、ずっと映画を生かしていくということだと思うんですね。で、ちょうど9月の頭にも私年間の上映のプログラムというのを考えて決めたところなんですが、やっぱり映画に関して記録をするということが映画を生かし続けることだと思うんです。で、これは別に映画を作る人とかでなくとも、何かね、パーティーのために友達で作ったとか、そういった作品とか、高校生が撮る作品であっても、全てに価値がありますよね。何かを記録するということ。ですから、そういうことを通して、そこから対話が生まれるということ。あともう一つはですね、映画について映画を何か撮るということを書くということですね。私もですね、映画を見た後にいろいろ記録で書いているんですが、こういうことをするとコミュニティの中でみんなで共有できたりとか、映画を生かし続けるという、方法ではないでしょうか。なるほど、映画について書くっていうことですね。なんかあんまりね、日本でそんなにすごく言われてるかっていうとあんまり思わないので、でも確かにそうだなっていうのも思いますね。記録として残っていくものっていうのと、どんな映画にもそういうその人の見方、その人の作り方があって、見る人の側の見方っていうのもある。それが残っていくっていうことが大事だっていうことだと思うんですが、すごく、ためになったというか、参考になりました。もう時間が全然なくて、皆さんの中に、質問を投げてもらうっていう約束をしたというか、そうしてもらいたかったので、最後、一人ぐらい、もしご質問があったら、じゃあ、はい。私、こっちで質問を繰り返しますね。このために。はい。聞こえないと思うんですね。このマイクを通さないと聞こえないので、はい。2つ質問させていただきたいんですけど、1つ目、今、非常にフィルム制作者たちが制作できないという現状があるということなんですけど、これ、具体的にどういう難しさがあるのか、危険もそうでしょうし、また危ない、逮捕されるリスクもあるでしょうし、どういう検閲もあるでしょうし、どういったところが難しいのかというのをちょっと日本の人に分かりやすく理解したいと思ったんですけど、その今の困難な状況はクーデターによってもたらされているわけですけれども、ミャンマーの映画人たちは、クーデターが終わらないと、自由に満足のいく制作環境に戻らないというふうに考えているのか、それともこの状況が続いたとしても、その制限のある中で作ろうという、ことなのか、そこら辺どう考えているのか、ちょっとご意見をお伺いしたいと思います。これあれですよね。録音のために喋った方がいいですよね。はい。質問が今2つありました。質問を繰り返させていただきます。ミャンマーで映画人が制作できない状況というのは、具体的な状況、どういう状況があって映画が作れないかということを、日本のお客さん、日本の方に分かるように少し説明してもらいたいという質問と、2つ目は、クーデターがあって映画が作れないという状況があるわけですが、このクーデターがある限り映画人は自由に映画を作れないというふうに考えているのか、あるいは何らかの制限下の中で映画を作っていく、そういった選択肢っていうのがあり得るかというような質問でした。So, Taidi, this is a question for you from Mr. Kitazumi. So, you mentioned currently it is a challenge for filmmakers. But when you say there are issues, would you perhaps just enlighten us so that we understand, for someone who's not in Myanmar, that in concrete, what really are the difficulties? Is it the risk that they could be arrested or censorship? What are the challenges? And there's a second question, but let's just, if you could answer the first one.
you mean the current situation, right? The current situation is like it's not possible to make film like a bigger crew, like because like still like the military and the police are on the street and they are going around the city with the car and the weapons, and like if there's like group of young people, it's kind of like a risk, you know, like they can get arrested anytime, and people get still shot, so like nobody dare to make films right now like that. So the current situation right now is we don't know what will happen next, because like there's also resistant group also like in the big city, like they're also doing a lot of shooting and bomb blasts also to the police station or here and there in Yangon. So it was really not stable yet to do it. The filming could be some I don't know, some of the filmmaker will do like personal film right now, or like working on, I don't know what are they doing right now, but like the current situation is not possible to shoot any film right now. So本当に今は何もできない状況なんですよね。特にいわゆるクルーがいて、撮影隊というようなものを組めないわけです。というのもまだ、軍人や、警察がですね、通りにいて武装しているので、とにかく数名が一緒になって何かをしているだけで、一緒にいるだけで逮捕されたり、あるいは撃たれるという、ことがされる危険があるわけですね。ですから今は誰もあえてそういったことをやろうとは、しないです。で、今もですね、抗議グループとの衝突があって、警察署に何か投げて何か爆発がしたりとかそういったこともあるので、本当に状況は安定していないんです。もしかしたらですね、私が知らないだけで映画作ってる人は何かとても個人的なね、大人数じゃなくて自分だけで作れるような作品を作ってる人がいるかもしれないですね。The second question is so because based on what you mentioned, so filmmakers or those who are involved in film, they're waiting for things to settle, coup d'etat to go away. So only, that situation can get back to what it used to be. Only then they are going to maybe, go back to filmmaking, or even given this situation with limitations, you think that there are people who are, who actually have to get adjusted and try to make film under this circumstance? This is it's a good question. Like we still don't know, because like what will happen right now after this, because like after the protests, a lot of peaceful protests in the city, there are big group of young people join the ethnic armed group, and thousands of young people join the armed group to fight against the military regime with armed struggle, which is quite critical. Some of the people are not agree, still want to do the peaceful protest. Some join the armed group, so it's a quite difficult time. And then some totally want to get rid of military regime and start a new Myanmar, new country, like kind of thing. So, but like, of course, a lot of majority people cannot join the armed group. So like, it's still, we don't know what will happen. But like, what I'm sure is like, this is kind of like a big impact on a lot of people, social, like mentally also, a lot of people that they love have been detained, run away, and die on the street. So all these things will be impact on the filmmaking of the new generation, I think. So I think I cannot say what will happen next. So it's hard to answer the question, I think. とてもですね、いい質問をいただいたんですが、今本当に何が起きるかわからないという状況なんですよね。平和的な抗議を続けている人もいますが、若い人の中にはですね、やはりそういった、少数民族、そういったエスニックグループと言われる人
と共にですね、武器を取って、この軍事政権と戦うという、そういった、行動に出る人もいるんですね。もちろんそれには同意せずに平和的な形でずっとやりたいと思う人もいて、結局、どうやってこの軍事、政権をですね、本当に崩壊に、退陣に持っていけるかということ、みんな新しいミャンマーというものを築いていきたい、そういう気持ちはあるんですが、じゃあ武器を手に取るのかというと、そういうことをするのはもちろんマジョリティの人はそういうことはしないわけですよね。ただ、今の状況というのは、本当に多くの人々にですね、人々に多くの影響を与えます。それは、精神的にこういった状況下で生きるということですよね。もう本当に、走って、逃げ去るのか、ここでもしかしたら自分たちは死んでしまうのかもしれないといった。ですから、今の状況では本当に映画を作るという、ことをですね、できる状況にあるのかということを私にはちょっと言えないですね。ありがとうございます。ありがとうございます。多分今の話の中だと、軍事政権を完全に、なくして、新しいミャンマーを作りたいのか、いや、そうではなく、別のやり方もあるか、みたいな考え方のある人もいるっていう感じのニュアンスだったかもしれないですね。なんで、北住さんからの質問の中での、一緒にというか、一緒じゃないか。ある種、軍事政権と付き合いながら映画を制作していくっていう考え方ができるかどうかっていうこともまだわからないっていう、多分そういうような言い方だったのかなと思います。はい。で、ちょっと時間がだいぶ押してきてしまったんで、もうちょっと本当はいろいろ質問とか投げかけたかったんですけど、このあたりでちょっとおしまいにさせていただきたいと思います。もしお二人での方から何かまだ言い足りなかったとか、ちょっとなんかあったらと思います。タイディさんに関しては、イメージフォーラムフェスティバルの東アジアエクスペリメンタルコンペティション部門の審査員もしていただいてます。で、ちょうどこの後6時半から、ワッタン映画祭のプログラムっていうのが上映されます。ウィワットさんの作品のプログラムは残念ながらもうちょっと昨日で終わってしまったんですけれども、何かお二人の方から何かメッセージ等あったらと思います。So we have to, since the time is kind of extended, so we would like to wrap up this talk. If you have anything to add, would you like to say something? Please, our message, please say something at the last. So, じゃあ、ウィワットさんからお願いします。Can you say, start with ウィワット? I like to say that what you saw in my presentation is not the major part. It consists of lots of memes, violent and political ideas. So this is just one of the part of the big protests in the country. And I want to say that what I can say is I'm respect to the young generation because they are the only one who going out in the front line and fight for the democracy of the country. And I wish they will do as good as they can. And I wish they are safe from the violation and for the arrested by the police. And I hope things will get better someday, I'm sure. So thank you very much for coming and enjoy our program. はい。私のプレゼンでご覧いただいたものはですね、あれを大多数の人がやっているというわけではなくて、中には結構暴力的な部分もあったりとか、するわけですが、あくまで本当に抗議活動大きな中の、いくつかの例を、お見せしたということです。ただ私が言えることは本当に若い世代に大いなる敬意を払っています。本当に前線というかですね、一番戦っているのは若い人たちなんですね。抗議活動をしているのは。ですから、若い世代が安全で、逮捕されるようなことがなく、ことが進めればということを感じています。本日は皆さん参加くださって、また私のプログラムをご覧、セレクションもご覧になっていただいたことをお礼申し上げます。Thank you. Thank you, everyone. Taidi, can you please go on? Yes, first of all, I would like to everyone to thank you, and then I would like to invite everyone to come and
the program today, Myanmar program today, because like a lot of filmmakers has been depressed and don't know what to do right now. But like it's I'm really grateful that and they are also really grateful that they had a chance to screen their film in International Film Festival right now, and then this will give them a lot of energy back. So if you have like please come and see the film, and then if you have comment or feedback, also please send it through Koyo to us, so they will get a lot of like good energy back to them. And thank you so much for inviting me here to talk also. And yeah. 皆さん、今日は本当にありがとうございます。そしてですね、ぜひともミャンマー、の、映画作家たちの作品をね、見てもらいたいと思います。皆さんやっぱり今、なかなかこう、つい落ち込んでしまうというかですね、難しいね、時期なんですよね。ですから、こういった、作品を皆さんが見るチャンス、それをですね、そういう機会をもらえたことをとても嬉しく思いますね。こういった国際的な映画祭で。で、皆さんが見てもらうこと自体、そして、よかったらですね、山下さん経由でも、何かコメントなり感想を聞かせてください。それがですね、本当に映画作家たちに、こうね、やる気を与えてくれる、ということになるので、そして今日ね、私もこのように皆さんと、共有する、機会を読んでくださってありがとうございます。はい、ありがとうございます。皆さんも長い間ありがとうございました。Thank you, WeWat and タイディ。Thank you very much for your participation. Thank you very much for your interesting program and talk. Thank you very much. ありがとうございました。はい。じゃないです。WeWatさん、タイディさん、ありがとうございました。